Kana sih, Bos. Tunggu dulu. Bang. Nah, ko pesanan ibu tadi, Bu. Ko kebab monster. Kebab monster duo tadi, Bu, ya. Nah, ko yang kebab biaso. Lah, laju lai. Eh, sabalun, maaf, Bu. Talambek mantan kebab ibu mah. Yo, sabana rami di kadai tadi tu. Yo, bajejer gitu, Pak. Yo, banyak urang antri gitu, Pak.